tapu ki he fale tapu ni, pea ki he ʻafio fakalilolilo ʻa Sēsū ʻi he tāpunakulo, mo e ʻafio fakalilolilo ʻa e Taha Tolu Tapu ʻi he siasi ʻiate kitautolu. Fiefia ʻaupito e faingamālie ʻo e efiafi ni ke talitali fakafofongaʻi ʻa e kāingalotu ʻo e palokia. Talitali lelei koe, Pātele Simione ʻIloa. Neongo pē naʻe tau fononga atu ki Maʻufanga ke fai hoʻo fakanofonofo mei Houmanu. ʻA ia he efiafi ni, toe talitali foʻou koe ʻe he palokia. Talitali fiefia e kau pātele ʻoku mou meʻa mai he efiafi ni. Pea pehē kiate kimoutolu e kāingalotu, kau tāupoʻou, moʻui fuakava. Talitali makehe ʻa e fāmili Simione ʻIloa. Feinga, kae ʻumaʻā foki ʻa e meʻi tama mo e fāmili. Tau fakataha, tau kau fakataha mo e palokia, Mafu-toʻu-tapu. ʻOku ou tui ko hoʻomou ʻi heni, mou ō mai ke mou moʻui mai e pātele foʻou ki he palokia. ʻI he hoko atu ʻene fai fatongia, ʻoku ʻikai ko e tīkoni, ka ko e pātele. Kelekele ʻo Haʻa Havea Lahi. Kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi kolonia, palokia, ʻa e tofiʻa ʻo e Pilinisi Kalauni, pea pehē ki he kelekele ʻo Tuʻifakanoa. Ko ia ʻi he houa ko eni, ʻikai ke ʻi ai ha lea, maʻu ke fai atu hano talitali lelei kimoutolu. Mau fiefia mo pātapata e palokia. Talitali ʻa e pātele foʻou. ʻOku ou kole ke fakahā ʻetau fiefia ki heʻetau pasipasi. Kaungā fononga ʻi he tui ʻi he ʻaho ni, kau fakatahataha mai ko e fāmili pē ʻe taha ʻia Kalisito. ʻI heʻetau fakatahataha mai he ʻaho ni, ʻo makatuʻunga ʻi he ngaahi fokotuʻutuʻu ʻa kitautolu ʻi he palokia ni, ʻo malava ke fakahoko ia he ʻaho ko eni, ke kau ai ʻa e ʻAfiona he fokotuʻutuʻu ko ia. Tau fakatahataha mai he ʻaho ni ko kitautolu ko e kakai angahala mo vaivai, fingangofua pē ki he angahala, ka ko ia ʻe fakamolemole ʻa e Tamai ʻOtua maʻa kitautolu, koeʻuhi ke tau tuha mo taau, mo tāpuaki mo ʻamanaki ʻetau moʻui ʻo heni. ʻOku ou vete ki he ʻOtua. fakavīkiviki kiate koe ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sēsū Kilisitō. Tuʻunga ʻi he fakamalama fakaʻofoʻofa, kuo ke foaki mai ai kiate kimautolu ʻa e fanauʻi foʻou mo e moʻui foʻou, ʻo fakafou mai ʻi he ivi ʻo e toetuʻu ʻa Kilisitō. Kuo hūfekina ʻe ho ʻaposetolo ko Pita mo Paula, fakatauange mo kimautolu kuo mau tali ʻa e ui ko eni ʻi heʻene ʻAmanaki, ke mau vahevahe ʻene fiefia ʻi he muimui ki he ʻEiki, mo mau aʻusia ai homau nofoʻanga malu, kuo tauhi mai mo kimautolu ʻi hēvani. ʻOku hūfanga atu ʻemau kole ʻia Sēsū Kilisitō ko homau Fakamoʻui. Ko e folofola, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa ʻĀmosi, vahe 5. Haʻao ki he lelei ʻo ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke mou moʻui, pea ʻiate kimoutolu ʻa e ʻEiki ko homou ʻOtua Sāpaoti. Hangē ko hoʻomou lau ʻoku fai, pehia ki he kovi, pea ʻofa ki he lelei, pea fokotuʻu maʻu ʻa e fakakonisitūtone ʻi he faiʻanga fono. Heiʻilo, ʻe ʻofa ʻa e ʻEiki ko e ʻOtua Sāpaoti ki he toenga ʻo Siosifa. ʻOku ou fehiʻaʻia, ʻoku ou keuʻi homou ngaahi kātoanga, pea ʻikai te u tali ke ʻohofi homou ngaahi fakataha. Neongo hoʻomou ʻohake kiate au ʻa e ngaahi feilaulau moifua, mo e ngaahi feilaulau meʻakai, ʻe ʻikai te u tali. Pea ʻikai te u hanga ki homou ngaahi feilaulau ʻofa, neongo ko e ngaahi manusino. Hiki meiate au ʻa e kavenga ʻa e ongomaʻa mai homou ngaahi hiva. ʻIo, ʻoku ʻikai te u fie fanongo ki he leʻo homou ngaahi hele filo. Kau tuku ke tafe atu ʻa e fakakonisitūtone hangē ha vai, mo e faitotonu hangē ha vai tafe, tafe maʻu pē. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Saame fetaleʻaki, Saame 49. Te u fakahā ki he angatonu ʻa e fakahaofi ʻa e ʻOtua. Te u fakahā ki he angatonu ʻa e fakahaofi ʻa e ʻOtua. ʻE hoku kakai, mou fanongo mai kau lea atu. ʻE ʻIsileli, te u fakamoʻoni fakafepaki kiate koe, he ko e ʻOtua au ko ho ʻOtua. ʻOku ʻikai te u ʻilo ha ʻila ʻi hoʻo ngaahi feilaulau, pea mo e ngaahi meʻaʻofa kiate au maʻu pē. Ka ʻoku ʻikai ke u kole ʻe au ha toe fangapulu mei ho lotoʻā, pe ko ha kosi mei hoʻo tākanga. Ko e ngaahi monumanu kotoa ʻo e vaotā ʻoku ʻaʻaku, mo e ngaahi monumanu ʻe lauiafe ʻi hoku ngaahi loto moʻunga. ʻOku ou ʻilo ko e ngaahi manupuna ʻo e vavā, ko e meʻa moʻui kotoa ʻo e ngaahi ngoueʻanga ʻoku ʻaʻaku kotoa. Ka kapau ʻoku ou hālofia, he ʻikai te u fakahā atu ia kiate kimoutolu. He ko māmani, pea mo e meʻa kotoa ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻaʻaku hono kotoa. ʻOku mou pehē nai ʻoku ou maʻu ʻa e kakano ʻo e pule, pe inu e toto ʻo e kosi? Pea ʻoku lava fēfē ke mou honau loto ʻeku ngaahi fekau, mo tala ʻeku kovinānite ʻaki ho ngutu. ʻA kimoutolu ʻoku fehiʻa heʻeku lao, mo laku ʻeku folofola ki he matangi. Folofola, Loma vahe 7. Seuke, kuo u ʻilo, ko e meʻa kiate au, ʻa ia ko e pehē ki hoku kakano, ʻoku ʻikai ke fale ai ha lelei ʻe taha. He ʻoku tolotui mai ʻa e fie fai lelei, ka ko hono fai ʻoku ʻikai. ʻIo, ko e lelei ʻoku ou fie fai ʻoku ʻikai ke u fai. Kae kehe, ko e kovi, ʻa ia ʻoku ʻikai ke u fai, ko ia ia ʻoku ou feia. Pea kapau ko e meʻa ʻoku ʻikai ke u fie fai, ko ia ia ʻoku ou fai, talaʻehai ʻoku kei ko kita ia ʻoku ngāue ki he meʻa ko ia, ka ko e angahala ʻoku fale ʻiate au. Pea ko ia ʻoku ou ongona, lolotonga ʻoku te tokanga kita ki he lao, ke te fai lelei, tā ʻoku tolotui mai kia kita ʻa e fai kovi. Seuke, ʻoku te kaungāmālieʻia mo e lao ʻa e ʻOtua, ʻa hoto tangata ʻi loto. Ka ʻoku hā kiate au ha lao kehe, ʻoku fai ki hoku ngaahi kuku, ʻo fai tau mo e lao ʻa hoku loto, mo taki pōpula au ki he lao ʻa e angalaʻia, ʻoku nofo ʻi hoku ngaahi kuku. ʻOiauē, siʻi toki malaʻia kita. Ko hai koā te ne hamusi Sāpate, pea ʻalu ai pē ʻa Sēsū ki falelotu. Pea naʻe tuʻu hake ke lau ʻa e folofola. Pea ʻoange ki ai e tohi ʻa e palōfita ko ʻAisea. Pea naʻe ʻai hake ʻa e tohi, ʻo ne lau ʻa e potu tohi ko eni. Kuo hāʻele mai kiate au e Laumālie ʻo e ʻOtua. He kuo ne fili au ke u malangaʻi ʻa e ongoongolelei ki he kakai masiva. Kuo fekau au ʻe he ʻEiki ke u ʻalu ʻo tala ki he kakai ʻoku nofo pōpula, ʻa e meʻa ʻe vete ange ai kinautolu. Kuo ne fekau au ke u fakaʻā ʻa e mata ʻo e kakai ʻoku kui, mo fakatauʻatāinaʻi ʻa e kakai ʻoku faingataʻaʻia, mo fanongonongo ki he kakai, ko e taʻu eni kuo fakatapui ʻe he ʻEiki, kae fakahoko ai ʻene ʻofa. Pea tāpuni ʻe Sēsū e tohi ʻo fakafoki ki he sētuata, pea ne nofo ki lalo. Pea sio fakamamaʻu e kakai kotoa he falelotu kia Sēsū. Pea pehē ange ʻe Sēsū kiate kinautolu, Kuo hoko he ʻaho ni ʻa e ngaahi meʻa naʻa ku lau atu he folofola. Pea talanoa taha ai e kakai ko ia kia Sēsū, mo ofoofo he ngaahi meʻa mālie naʻa ne lea ʻaki. Naʻa nau pehē, ʻIkai ko e foha eni ʻo Sosefo? Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Kaungā fononga ʻi he tui ʻi he momeniti fakaʻofoʻofa ko eni, maʻu houa ko eni. Pea ʻoku ou maʻu hena fakaʻapaʻapa ki he Fanga Pātele. Pea ki he ʻoku ʻamanaki ke maʻu faingamālie ʻi he ʻaho ni ki he fakahoko ʻa e vahevahe. ʻI he tātolahi ʻe tuku atu pē mei muʻa ni, pē mei he tuʻunga malanga ko eni, ko e tīkoni, ka ʻi he ʻaho ni ko e tuku atu pē mei muʻa ni, ko e pātele. Ko e fai ai e fakafetaʻi e moʻui, ke aʻusia e lakanga tapu ko eni mo mahuʻinga. Mai ko ia e folofola ʻaho ni ke fai ki ai e mahumahu e ʻaho ni, ʻo manatu lelei pē ki he taimi ko ia naʻe ui au ke hiki mai ki Lomani. ʻI he fanongonongo ko ia naʻe lau ʻi falelotu, fehiʻi tapi, naʻe tuʻutuʻuni ai ʻi he kau pātele kotoa pē, ʻo kau mo au ai naʻa ku ʻi seminālia, hono ui au ke u hiki mai ki Lomani. Pea naʻe fakalea ʻi he tohi, Sāpate 2 ʻo Mē, ke mou ʻi he palokia. Pea kapau te mou manatu lelei pē, Sāpate 1 ʻo Mē, ola mai au mei Fualu, meia Pātele Mateo, ʻi he palokia Loma. Pea ʻoku fai e manatu melie ki he ʻaho ko eni, ʻaho ko ia naʻa ku lele mai ai ki heni, ʻi ai ki kava ʻoku talitali au ʻe he kāingalotu. Hono talitali au mei he palokia Loma. Naʻa ku ongoʻi ʻohovale ʻaupito, ʻoku ʻikai ke fanongo tīkoni au ki he seminālio. Ka sio e ʻohoʻoha moʻui ko e natula ko ia e kakai, ʻe fakamaheni ngofua mai kiate au. ʻE fai mai e fai fononga, ʻo aʻu mai ki ha taimi, ʻe fai ʻa e fakanofo tīkoni au. ʻE kamata ke toe vāofi ange ʻa e anga ko ia e feohi, pea mo e kiʻi kāingalotu ko ē. Lele mai mei Niua, nofo ʻi Halaʻovali, ui mai ke ngāue ki he palokia Loma. Taimi naʻa ku hiki mai ai ki heni, naʻe teʻeki ke ʻilo au ha taha, ʻoku kehe pē ʻa e faiva, ko e faiako ʻi he kamenisini. Pea ko ia naʻa ku ʻita fakamamaʻo holo pē ʻa e faiva, ʻoku ngana uifia naʻa ku fai ko e taaʻi au e faiva, ʻi ha fai ʻa e tōʻonga ko e kuo matau, ki heʻene fai, vakai mai kiate au. Ka ke ka ui ko e talanoa pehē, ko e ngaahi folofola ko ia ʻo e efiafi ni. Talanoa ko ia ki he palōfita ko ʻĒmosi. Lolotonga ia ʻa e tuʻi fakatikitato ko ia ʻo Selopoame Ua. Ui ia ke ʻalu ʻo ngāue ki ai. Mei he puleʻanga ia Saute ki he puleʻanga Noate. Ko ia naʻe ilifia e tokotaha ko eni hono ui ki ai, ke ʻomai mei he feituʻu kehe ke haʻu ke ngāue ki he feituʻu kehe. Ka naʻa ne loto lahi, mo ne loto tō. He ko e ʻOtua, naʻa ne ui ia ke fakahoko ʻene ngāue. Ko e ʻuhinga ʻoku ou loto tō ai ke tuʻu atu ki he efiafi ni. ʻOku hanga ʻe he folofola ʻuluaki ko ia ʻo e efiafi ni ʻo fakalotolahiʻi au ke tuʻu ʻo talaki e folofola ʻa e ʻOtua. Pea kapau te tau sio ki he ngaahi palopalema naʻe hoko he kuonga ko ia ki he kakai ʻIsileli, naʻe lahi ʻenau nofo fesiosiofaki pea mo e moʻui naʻe ʻikai ke tuha mo taau, ko e ʻuhinga naʻe ui ʻe he ʻOtua ʻa ʻĒmosi ke tuʻu ʻo ʻalu ʻo ngāue ki he kakai ʻIsileli. Pea ko e meʻa naʻe fakatokangaʻi, ʻa e lea ʻoku mahuʻinga pē mei he folofola ʻuluaki ʻoku pehē hono fakalea: Aʻau ki he lelei, ʻo ʻikai ki he kovi, koeʻuhi ke mou moʻui ai. ʻOku mahino pē talanoa ko ia e folofola ʻuluaki ko ia ʻo e efiafi ni, ko e lelei ia ʻa e ʻOtua. Ko e lelei ʻa e ʻOtua. Ko e faitotonu ʻa e ʻOtua. Ko e fakatupu melino ʻa e ʻOtua. Ko e nofo fesiosiofaki ʻa Sētane. Ko e ngutu lau ʻa Sētane. Ko e malimali ʻi ha taha ko ia, ka ʻoku ʻi loto pē ʻa e nofo fetā mo e loto taofeia ʻo Sētane. Ko e ngaahi meʻa ia naʻe feinga ko ia ke liliu ʻi he tōʻonga moʻui ʻa e kakai ʻIsileli. ʻOku pehē pē ke hanga ʻo kole kimoutolu kāinga lotu, palokia ʻo Loma. Hangē ko e lave ko ia ʻa Pātele Loni ʻaneafi, ko e fuofua palokia ko ia ʻoku te ngāue ai, ko e palokia te te ʻofa taha ai. Pea mahalo pē ka Pātele Loni ia, ka ko au ia, naʻa ku ʻofa pē au ki he palokia ʻo Loma, he fuofua tūʻuta pē ki heni ʻo aʻu mai ki he ʻaho. Pea ko e kolekole. ʻI ai ha ngāue ʻoku ʻomai maʻaku ke fakahoko, ke fakatupulekina ha lelei ʻi he kāingalotu. Pea kapau te tau sio ki he talanoa ko ia e folofola hono ua, ʻoku ongona mai kiate kitautolu ʻo hangē ʻoku hā ilifia, ʻa e pehē ʻa e folofola, ʻoku ongongofua hotau sino ki he kakano, pe ki he angahala. ʻOku ou tui ko e kole ia kiate kitautolu kāingalotu ʻi he efiafi ni. Fai ʻe Paula hono kole kiate kitautolu. Ko e hifo mai ko ē ʻa Sēsū ʻo tuku tangata, ʻo ne pekia ʻi he kolosi, koeʻuhi ko e angahala ʻa koe pea mo au. Pea kuo fakamolemoleʻi e ngaahi angahala ko ē. ʻOku faingofua pē hono tafiʻi e angahala ke mavahe meiate kitautolu, ʻo makatuʻunga ʻi heʻetau fāfā ʻo taha, ʻo fai taha ʻi he anga ʻetau ngāue. Kae lava ke tupulekina e ngāue ʻo ʻetau kiʻi palokia. Tau sio ki he talanoa ko ia ʻo e ongoongolelei ʻo e efiafi ni. Pea mahino ko e ui ʻa Sēsū ke foki ki Nāsaleti, ʻa e kolo ko ia naʻe tupu hake ai. Ka pehē ʻe ʻofa ki he kakai, ka naʻe kei nofo pē kakai ʻo lau, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha foha ʻa Siosefa. ʻUhinga naʻa nau ʻilo e tupuʻanga ko ia ʻo Sēsū, ʻo makatuʻunga ʻenau nofo fesiosiofaki, ʻo nau nofo siofi ʻa Sēsū, nau ʻilo lelei ʻene ongo mātuʻa. Naʻa lotu ʻi he efiafi ko eni, fiefia mo māfana ʻo loto, ke tau fakatahataha mai ko ia ʻaho ni ko e fāmili pē taha. ʻOku ou tui ko ʻetau lotu ia ʻetau ʻufekina, ko e kamataʻanga ia ngāue ko eni, ko e kamataʻanga ia ʻo e moʻui foʻou. Kapau ʻe ʻikai ke tau ngāue fakataha, ʻe ʻufekina kimautolu kau faifekau, ko e ngāue, ko e fatongia mamafa ʻoku ʻomai kiate kimautolu, ʻe kei faingataʻa ai pē ʻetau fai fononga ko ē ʻo fai. Ko ia ʻoku kole ai he misa toputapu ni, tau ʻufekina kimautolu ko ē kau faifekau, ko kinautolu kotoa pē ʻoku nau mafola lotu ʻi he tapa kehekehe ʻo māmani, mo e ngaahi ngāue ʻoku nau fakahoko. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻa e leva ki ʻolunga, kae fakahoko e fakakolo fakakino. Fakatauange, ko e siasi, ko e kau tauhi sipi, te nau hoko moʻoni ko e kau fai mateaki, ko e kau fai fatongia fakamoʻui. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko e kau fai fatongia fakapuleʻanga, ʻe ʻikai ke makatuʻunga ʻenau ngāue ʻi he tokanga ki he mafai mo e paʻanga. Ka nau tokangaʻi muʻa e moʻusaʻa ʻo e faihala ʻi he maʻu mafai. ʻEiki ē, tali muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko e haohaoa, ko e fakaʻapaʻapaʻi e ngeia ʻo e tangata, ʻe lava ai ʻo fakaʻauha e ngaahi laumālie kovi ʻoku ngāue ʻi hotau sosaieti. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko e kau mahaki, ko e kau faingataʻaʻia kotoa, te nau ala mamata mo ongoʻi e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻiate kinautolu ʻoku tauhi ʻofa kiate kinautolu. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko e foaki moʻui kuo fai ʻe Pātele Simione ʻIloa, ʻi hono talaki ʻo e folofola moʻui ʻa e ʻOtua, ʻe hoko ia ko e fakalotolahiʻi kitautolu, ke tau talaki ʻetau tui ke longomoʻui, ʻo fai ʻi he lea mo e ngāue. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange, ko e kāinga pekia ʻo faitōnunga, te nau vēkeveke leva ʻi he mafoa ʻo e moʻui taʻengata. ʻEiki ē, tali mai muʻa ʻemau kole ni. ʻE Tamai angalelei ē, ko eni ʻa e ngaahi lotu kae ʻumaʻā e kole ʻoku mau faleʻi atu he momeniti ko eni, fakataha pē mo e ngaahi lotu kotoa pē ʻoku puli pea lilo ʻi homau ngaahi loto takitaha. ʻOku hūfanga atu ʻemau kole ʻia Sēsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e ʻunivēsí, ko e tuʻunga maʻu faitāpuekina, ko ia ko e maau, maʻu momoʻi hake ki he ʻAfiona, he ko ia ʻe fua ia ʻo tatau ʻa e tangata mo e fefine kuo tō ki kelekele, tauange ke hoko ia ko e maau fakamoʻui maʻa kimautolu. ʻEiki ē, ko e ʻOtua koe ʻo e ʻunivēsí, pea ko e tuʻunga hono faitāpuekina, ko ia ko e uaine ʻoku maʻu momoʻi hake eni ki he ʻAfiona. He ko e fua ia fakaʻosi ʻa e tangata mo e fefine ki he fuʻu vaine, tauange ke hoko ia ko e meʻa inu fakalaumālie maʻamautolu. Ke mou kole, kāinga, koeʻuhi ke hōifua e finangalo ʻo e ʻOtua ko hotau Tamai Māfimafí ki heʻetau feilaulaú ni. Mou fai tokoni kimautolu ke mau fakatokanga ʻi he feilaulau ʻi he ʻofa mo ʻataʻatā. ʻOku fai atu ʻemau kole ni ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻIo, ʻoku mātuʻaki totonu mo taau pea anga mo feʻunga foki mo kimautolu ke mau kaungā fai ai pē mei he feituʻu kotoa pē ʻo māmani, ʻa e fakafetaʻi kiate koe ʻe Tamai Māʻoniʻoni. Tuʻunga ʻi ho ʻAlo ʻofeina ko Sēsū Kalaisi, ʻa ia naʻe ngaohi ʻaki e meʻa fulipē, pea naʻa ke toe foaki mai foki ki māmani, koeʻuhi ke ne hoko ai ko homau Fakamoʻui mo homau Huhuʻi, ʻaki ʻene tupu tangata, ʻi he ngāue pē ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea mo hono ʻaloʻi foki ʻe he Tāupoʻou. ʻIo, naʻa ne fai pau hoʻomou finangalo, ʻo ne maʻu ai ha kakai māʻoniʻoni maʻa e ʻAfiona, ʻaki ʻene fakamafao hono toupuinima, lolotonga hono fakamamahiʻi, koeʻuhi ke ne ikunaʻi ai ʻa e mate, pea mo e fakapapauʻi mai foki ʻa e toetuʻu. Pea ko ia ai ʻoku mau fakataha mo e kau ʻāngelo, kau māʻoniʻoni fua pē, ʻo mau tuku kolōlia mo fekalangaʻekina ai pē ki he ʻAfiona ʻo pehē. ʻEiki ē, ko koe pē ʻa e fungani māʻoniʻoni, pea ko koe pē foki ʻa e tupuʻanga ʻo e māʻoniʻoni fua pē. Pea ko ia ʻoku mau tautapa hake eni kiate koe ʻi he ʻafeitaulalo, ʻo fakamāʻoniʻoni ʻemau meʻafai, ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke hoko ia ko e sino, pea mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kalaisi. Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa ai, ko hoku sino eni, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pea hili ange pē ʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ʻo ne toe fakafetaʻi ai pē mo ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē, Mou toʻo foki mo eni, pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe laukuonga pea taʻengata, pea lilingi foki ia koeʻuhi ko kimoutolu, pea mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai ʻa e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, pea ko ia ʻoku tuʻunga ai ʻemau momoʻi hake ni ki he ʻAfiona ʻa e pane ʻo e moʻui, pea mo e ipu foki ʻo e moʻui taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi foki kiate koe, ko ia ko e ʻafeitaulalo ʻa e ʻAfiona, ʻo tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ha tauhi ʻi he lotolotonga ʻo ho ʻAo, ʻEiki. Pea ʻoku mau toe kole mamahi atu foki, ke lotolotoi ai pē ʻiate kimautolu ʻa e kuonga taha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, telia ʻa e sino mo e taʻataʻa ʻo Kalisito, ʻa ia ʻoku ʻamanekina ʻemau kaungā tali fakataha. ʻEiki ē, ke hanga ʻe he tufunga ʻo e Siasi, ʻa e ulo taumafola ai ki he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai ʻa e feʻofoʻofani ʻi he kakai, ʻe homau Tuʻi Tāupoʻou Falasisiko, Katinali Maʻafu, homau ʻEpikopō, Vaine Tapu, kau moʻui fuakava, pea mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki ē, ke ke ʻafeitaulalo ange muʻa ki homau kāinga ko ē te nau toki mālōlō, mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu, kae ʻumaʻā e kāinga pekia ʻo Mave, koeʻuhi ke nau mātā e hulungia ʻo ho fofonga. Ke ʻafeitaulalo mai kiate kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai e moʻui taʻengata fakataha mo Malia, Faʻē Tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangati Siosefa hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia mo e kau māʻoniʻoni fua pē, ke nau fakahōifua ʻa e ʻAfiona ʻi lalo ni, ʻo mau fakavīkiviki ai koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kalisito. Koeʻuhi ko Sēsū Kalisito, fakatau mo e ʻAfio, pea tuku foki kiate ia ko ia ke lea kiate koe, ʻAfio, ko e Tamai Māfimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e langilangi mo e kolōlia fakaʻosi ʻo vaivai ʻa e ʻaloʻofa, tauange ke mau nofo tauʻatāina ai mei he angahala, mo e faingataʻaʻia kotoa pē, ka mau nofo taʻefakahē ai pē ki ha toe hāʻele mai homau Fakamoʻui ko Sēsū Kalaisi. ʻEiki Sēsū Kalaisi, naʻa ke folofola ʻi hoʻo kosipeli ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ia melino ʻoku ou foaki atu maʻa kimoutolu. ʻOua naʻa ke ʻafio ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo ʻEkalesia. Pea ke tuku mai muʻa maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangataha ʻo e puleʻanga, ʻa ē ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata mo taʻengata. ʻAmeni. Tauange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Ko eni ʻa e ʻAkena ʻa e ʻOtua, ʻa ia ʻoku ne fua mo ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Ko hono ʻuhinga ko kinautolu ʻoku fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tāpuaki ʻa e pātele foʻou ʻi heʻene ngaahi misa, hili ʻene ʻuluaki misa. ʻOku ou kole pē muʻa ki he kāingalotu palōkia Houmaʻa, ʻe ʻikai ke fai ʻa e fono ko ia he efiafi ni. Tuʻunga pē ʻi he polokalama efiafi ni, pea ʻoku ou kole pē ke tau feinga ke fakakakato ʻetau polokalama kimuʻa ka tau feinga ko ʻetau ʻapi naʻa ʻilonga ko ʻetau fihia ʻi he fakataputapu. Ko ia, ʻi he misa, ʻe hoko atu ʻa e kava ʻa e pātele foʻou, pea fakahoko ia ʻi he holo. Moutolu fie lava atu ki ai, mou ʻatā pē. ʻE hili e kava, pea te tau foki mai leva ki he ngaahi tēniti ko eni, ke fakakakato ai ʻa e polokalama efiafi ni. ʻE maʻu meʻatokoni pea ʻoku ʻi ai pē e fanga kiʻi fakafiefia ʻa e ngaahi komiunio ʻa e palōkia. Ka ko ʻene lava ko ia, ʻoku ou fakaʻamu pē ke taimi eni pē ke tau foki ki ai. Ko ia ko e ngataʻanga pē ia e kiʻi fanongonongo ʻoku ou fie fakahoko atu, ke fai ha fakamālō ʻetau ouau tēniti, moutolu, koeʻuhi ko hoʻomou fua pē, fakafaitapikina ai, fua manava ʻo Sēsū. Ko au ko e kaunanga ʻEiki. Mālie ange mo e kalāsia kiate koe ʻa e ʻEiki, pea monūʻia koe ʻi he fefine fua pē. Pea fakafaitapikina ai e fua manava ko Sēsū. Naʻa ko e folofola ko e kakano. Nofo mālie ange mo e kalāsia kiate koe ʻa e ʻEiki, pea monūʻia koe ʻi he fefine fua pē. Pea fakafaitapikina ai e fua manava ko Sēsū. Fiefia kimautolu ko e fai tapu ʻa e ʻOtua. Tau kole. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni.